point updated. Makanya mesti gerak-gerak. Mohon kepada Bapak Kepala Desa dan Udana untuk berdiri. Kepada Sang Merah Putih, hormat. Proklamasi kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan
menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945. Atas nama bangsa Indonesia. Soekarno-Hatta. Tegak! Gerak!